Кызыктар, күбегел Белоснежка һәм гномдар дигән әкиятен караганыгыз бардыр. Әмма ләкин күбегез белмәйдер, шул хәл ысын тормышта булһа, нисек булыр ине? Егеттер, одақламай принц килә. Бөтәнеме әзерме? Әйе, әзер. Әйдә, төтенене басайык. Ин Белоснежка. Юк. Ин Белоснежка. Ин Белоснежка. Кімдер болады? Безме? Безме, хәзер йырлап күрһәтәбез. Көнө-төнө йөрөйбез туганда һигәлә, көнө-төнө бер туктавын кәефебезчә. Һәркемдер ул дигән бәлки һораулар тыуыр, безнең иң куркынычлы җавабын кайтарыр. Без гномдар. Әйе, Ярай, быны аңлашылды. Белоснежка. бынау. Без китеп торайык. Без камасынабыз, уңыштар. Сынап тұрмаған адам, бұл мен тиді бет ол. Құтлайбыз! Құтлайбыз! Егеттер. Һеҙгә ике яңылык бар, бере насар, бере яҡшы. Ниндәйҙән башлайым? Әйдә, насарынан башла. Торманы. Яҡшыһы? Белоснежка. Бәлки, икенсе тапкыр уйып карарһың? Юк, Белоснежканы. Ул точно Белоснежка түгел. Юк. Юк, булмай, егеттер. Булмай. Нисек инде булмай, бәлки өсенче тапкыр булып карарһың. Башкорттыкы бит өстә. Өсөнсө дегенде һеҙ гномдар булараҡ, ета булырға тейеш түгел. Һөйләйекме? Әйдә. Бел инек, бел җитеп бар инек. Кәнфит табып ашадык, дүртебез тере калдык. Ярай, быны аңлашылды. Калгандарга нимә булды? Уларды снюсло. Ярай, аңлашылды. Дүртенсеһе. Дүртенсеһе? Кемдер дүртенсе тинеме? Вау! Ниндәй һигеденсе гном. Ҡоштар аңлатайым. Аңладыңмы? Кем икәнемде? Мин принц. Һәм Белоснежканы үпкәндән ул уянманы нишләптер? Уны үптеңме ни? Һе? Нисек үптең? Тагын, нисек? Миңа оҡшай, минең яныным. Һин түгел, мин атымды ике тапҡыр шулайтып терелттем. Ярай, егеттәр. Тормаған нәмәне көсләп тормалып булмай инде. Юк, принц юк, кәрәкмәй. Ярай инде. Еҙнәй, зинһар өсөн, әйҙә, килен. Ярай. Тағы нимә эшләп ҡарайыҡ? Һуң, үбеп уятып булмағас, бәлки икенсе һөнәрең бардыр. Нимә эшләй беләһең? Йырлайым. Әйдә, йырла.
Дала микән ярлар, йоклаган Белоснежканы, Күреп үгетле карыным, ул барыбер уянманы. Тешләремде лә таҙартым, орбитта сәйнәп ҡараным, әгәр хәҙер уянмаһам. Егеттәр, минең тағы ике яңлығым бар. Береһе насар, береһе яҡшы. Әйдә хәҙер яҡшыһынан башла. Мин бит принц. Уны беләбез, насары. Мин икенсе әкияттән принц бит, егеттәр. Мин бит кисәнге Золушканы кәләш итеп алдым. Ә был әкият кенә килдең. Чисто пососаться. Нима? Мин таң тишегімнен торып, бидәніп, ашында 2 сағат бойы һине ятып көтөп. Ярай, Зарина, кызма. Һиңә бит әле 19 гына яшь. Һинең бар киләсәгең әле алда. Әйткәндәй, безнең командабызда бердән-бер кызның бүген ысынлап та тыуган көне. Шуңа уны котлайбыз. Кадерле дуслар, асыгышыбызның атагында нимә әйткебез килә? Гомерегезнең һәр мәлен кадерләгез. Бер вакытта кабаланмагыз. Һәр бер нимәнең үз вакыты. Ләкин йоклы килмәй урманда, сөнки халык көлә финалда. Финалда дүртчә команда, гномдар да бында, сәхнә яндыра. Әгәр сыгышыбыз бергә охшара, күңел кәефтәрегезде күтәрә. Әйдә оялма, алкышлар тамаша, сөнки сәхнәдә бүген Дигеденсе ару, куштар һәммәре Тимур. Дуслар, һеҙҙең өсөн генә һеҙҙең алдығыҙҙа 8-нче КВН команда һәм Тимур Ямалов. Ике ҡиммәттәргә яңы ҡараш менән. Рәхмәт! Бүгін 8-нче КВН команда һәм Тимур Ямалов. Dur rəhmət. Alqışlar.